Kukholelwa ukuba abarhanelwa bazame ukuxhwila owasetyhini kule ndawo yodederhu lwevenkile eSilom emva kokuba bebonile kuba babhaqiwe luluntu babalekela eLouis Trichardt. Uluntu luye lwabaleqa, nto leyo ikhokhelele ekubeni isithuthi bebebaleka ngaso siphume endleleni. Iqela labantu elivutha ngumsindo libankule kanoboma abarhanelwa, latshisa abarhanelwa ababini kwabathathu, kutshiswe nesithuthi eso. One of the vehicles that was passing from Trichardt on their way to Biaba, they stopped. After they stopped, then we jumped in the car and followed that vehicle that was running towards the Biaba area. Then when we were following that vehicle, we identified the vehicle. That vehicle collided. Esisiganeko sesesibini kwisithuba nje seveki ezintathu kutshiswe indlu yomnye umrhanelwa utyholwa ngokuxhwila liqela labantu ngakwilali yaseKhakhu. Umbutho ngekho phantsi korhulumente uthi usebenzisana namapolisa ukulwa iziganeko zokuxhwilwa kwabantu. When this incident happened, then they alerted us, and we asked the people around with the cars to track track the car. Then we circulated it on Facebook, social media, Facebook. That's where it managed to come where it is now, whereby the people block it, and unfortunate enough, we cannot manage the crowd. That's where we have seen that on those three guys, 2 people were banned with their car, and the one managed to be arrested by the police. Amapolisa azixeke kabukhali izenzo zoluntu zokuthathela umthetho ezandleni zalo, abongoza uluntu kuba luzibike ezi ziganeko kwizikhululo zamapolisa.